Esimba! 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 Bogokora apocho bogamba na Nyamira. Onyonka! Richard Onyonka, habari zenu? Mbuya mwere, mbuya mwere. Yeah! Your Excellencies, I know we don't have time. Ntobwati chinsa Moche moche na. lero banataga nkwane lakini abageni abanene bachire esa amasikani Wana keigo. ebinto mbibere nare bateba aye aye boy aye eno netere gento keri togorasi aye endo tosibe to calm down tiwantebe iga. Number one, Your Excellency Fred, ekero gwantomete koru Nairobi onarenge na nyamoko nonachita gacha ngatebia abagirango ng'omomura oyo ose ino oyo ose ito oyo riria omanyete bare gokoroka nyamboto gatari monto eri nyamboto nkorigirire ki omogambi bwense ngachigwaka 2 plus 2 nkanyora muyere. After that ekere tokogamba na nyamoko bune engoko yatebire ecandidate eye tobwate ng'otoete nyamoko toete bono timanyeti endugu yane nyamoko ng'ai achete gonchokera. Kibesa. Basi. Bonus! Bonus! Kumalizia, nitasema hivi, Mheshimiwa anatembea. I want to say this as my brother. Tunashukuru vile unafanya kazi na watu wetu wa Kisii wale wako Trans Nzoia. Thank you, sir, and keep working with them. Boni Khalwale, my leader, my friend, Mr. Boni. Thank you for coming and supporting our brother. Mama, the great lady of our nation. Huyu mama yuko hapa. Si anaitwa nani? Anaitwa nani? Haya, sasa ningependa kumalizia hivi. Jana kuna watu wa magazeti, wacha niongee Kiswahili. Mheshimiwa William Ruto, hawa viongozi tuko nao hapa, huyo ni Martha Karua, George Natembea, Boni Khalwale, Fred Matiang'i, huyu ni wa Munyoro, huyu ni mimi na wale wote ambao tunakupinga. Usijaribu kutuua kwa sababu nchi itachomeka. Your Excellency President William Ruto, you have your way, but we will have our say. Usabano? Usabano? Kwa moromo moro chikura. Nyoroki ga nyoroki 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 ga iga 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 iga. Na nyore message omong'ina ominto gare emiaka 84 ibantu monte binchemba ibana nakwana ombori ng'aki ng'ai ng'ai ogochia namotebi nekerenyo ng'ogochikorora Matiang'i ontebi nyamboto namotebi ee namanya komotebia ng'aki oigwete nkwane ontebi genda ontebi abagirango Ruto no omoibi Ruto no omoiti Ruto ne esese. Thank you, Your Excellencies, and may God bless.